Muri kino kibanza ntiduhimbaza gusa kurangiza urugendo rwacu rw'inyigisho twarimwo, ariko duhimbaza n'imigenderanire idasanzwe yashizweho n'ivyo twaciyemwo mu bihe vy'inyigisho no mu gushigikirana bikomeye. Turakengurutse cyane ubuyobozi bwa Burundi Film Academy n'abatwitangiye imbere muri uyu muryango ku karorero keza batweretse. Turashima vy'imvamutima ubwitange bwa coach wacu hamwe n'ubuvandimwe bw'abo twasangiye inyigisho, kuko bagize uruhara rudasanzwe mu guhindura ico twari tutaraza muri Burundi Film Academy, bakatugira ico turi uyu munsi. Naho iyo ntambwe ihambaye ari iherezo ry'igice kimwe, ni intango iryoshe cyane y'urugendo rwacu rukurikira. Turiteguriye kwakira ingorane zose ziri imbere, gukurikirana ivyifuzo vyacu n'umwete no gutanga umwimbu mwiza mu bikorwa vya sinema ngaha mu Burundi no mu mahanga. Reka ivyigwa twize, ubumenyi twaronse, be n'ukwihangana twagize bidufashe kubona aho turi n'iyo turiko turaja. Ku bagenzi bacu turangije ivyigwa vya mbere muri promotion ya gatanu, reka twishinge tudashinyaguye, duhangane tudahanganye n'abansi abandi ngo tubakomeretse, turwane n'ibiduca intege mu mwuga wacu twajemo dukunze, maze duhindure vyinshi benshi basuzugura, tubereke ko ari ivy'ikimazi. Sinema irakeneye imiyabaga nkatwe kugira ngo itere imbere. Turangije dusaba Burundi Film Academy ko yobandanya kudufata mu mugongo mu bumenyi butandukanye hamwe no mu gihe cose tubituye tubakeneye, haba mu kwandika script, muri production, casting and directing, na cane cane no mu gushira ku isoko ibikorwa twakoze. Dukorere mu bumwe n'urukundo, inzira zacu zibe ziroranye, sinema ndundi igere kure biciye muri twebwe. Murakoze cyane, murakoze. Nagira nse n'ubwira ko kubera ko dusa n'abacerewe gatoyi, jewe na bagenzi banje twari twateguye impano ntoyi. Coach iwacu arabizi ko turi abana batoyi, ataco turagerako, ariko uko aza kuyibona aza kudushimira. Nasaba uwo bari hagufi ayizanye. Nukunyene. Aho.